Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añár adoror báiyain de, añár bóinain ókkol? Onora beggún bála asó buli acá gorír. Aziya aññí kessú de asé hotá hoitó sair, ki hotá hoilé, hotá gín fúniyóre de asé kessú maincóttu de asé gom laibó, kessú maincóttu hóraf lagibó. Hóraf hondilla laibó de, gom hondilla laibó de, iín de asé onora de asé oñl gorí gorí fúniba. Kintu hóraf zattú lage, íba de asé hóraf nobuzíyo, kintu bála buzíyo. Kiyá? Nizor koumor hátire. Nizor koum de asé ocántit asé de yíane. Hon hotá hoilé de asé, kessú de asé, añárar maa bóinain de asé, endilla hodún nicár mazé fori giyói, ze nicá niki maincóttu Islami dórmor mazé saité gom nola. Endilla smartphone-or kemera ókkol faiyóre de asé, endilla de asé, TikTok-or ID ókkol fai, endilla Facebook ókkoloré faiyóre de asé, ar zonor Indiyar, endilla bair decór nas ganoré saiyóre de asé, ar motto nize nas ganoré gorór. Kintu yián óilde añárar Ruáingalla buli honó kabiloti honó ham noó, yián ekkán boro ekkán de asé lussani ham. Keén hoilé mor bóinain ókkol, ar hotó daháiba, onorár figaror TV ókkol ar hotó daháiba. Onorá ká figaror TV re bondó goríyoré de asé, onorá ki goró, ódde ódde añárar Ruáingar istirire zeén niki morotfuainóttu saár saití hók, héndilla añáraró hók eén hoiyóre tuáñra kucíc goró. Aziya morotfuainde azadi loibó de yían cúdu morotfuaindór noó, ín maiyafuaindóró asé. Onorá zudi bála tobiyot loiyóre zudi soilló de óile, yían ekkán añárálla ekkán boro ekkán ajor óibo, boro ekkán de asé moka óibo. Toóu onorá mokalla buli de asé hóraf rasta ziyán asé, yíanoré bondó goríyoré asé, bála rastattú áñçi zo. Toóu ar kessú hotá, arekkán hotá hoitó saidde, hon hotá hoilé de asé, kessú de asé, añár adoror báiyain ókkol de asé, kintu honó añár tinaré honó hom buzó de héen noó, kintu añár tinaré bicí buzó. Toóu bicí buzó de híyanor mazé, kintu aññí bicí cúkuriya gorí, kintu ekkán golti gorór. Golti ki hoiyén hoilé de asé, héndilla añára Ruáinga maiyafuaindór sóbi ógeraré loiyóre, otóba ebbar hoiyí, duibar hoiyí, hotábattiri mobáilor maiddóme. Kintu sóbi ógeraré loiyóre de asé TikTokor mazé tulér, héndilla de asé Facebookor mazé tulér, kintu mor báiyain ókkol, añára ziín hoiccó ókkolé de asé, héndilla nojuwan ókkolóre de asé, héndilla zibáttu niki gaar mazé cókti asé, íbattú maiyafuaindór lalsí asé de, zibáttu gaar mazé cókti asé, íbattú fítin ham uán gorá foré. Ziyán niki maiyafuaindór ekkán izzotó basá foribó, maiyafuaindór ekkán kabuyó gorá foribó, ar ekkán de asé nizor decólla de asé mehénnotó gorá foribó. Mor báiyain ókkol, onorá ziín niki Facebookor mazé asé, héndilla fake fake nam diyoré, TikTokor mazé fake nam diyoré asé, héndilla añára maa bóinainor video ókkol, sóbi ókkol tulór, híinoré bondó gorí feló. Ar de asé añárar maa bóinainor asé, zitará niki video ógera gorór, iín de asé gorór, kintu ekkán de asé koumolla faida ófan gorór, kintu lussan ófan nogoijjó. Étolla gorí mor hotá óilde eddúr, mor hotár mazé zudi honókkán hoctho failé, kintu moré hóraf bafe juab diyoré nuaibá, kintu bála bafe juab diyaibá. Kintu hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.